notice me no ba mata actually ekhone hadak lakadoi lok sabha election singa mari leina sanduk sabha khanaba program election special gi khanaba ngasi gi numida sida ekhone unagadoi ba manipur prominent political personalities je mayamna thodio na khangara ba ekhoi every household name moina for the last few decades sida la khaba civil society gi miyam gi leader gi sakon dagi politician amu oirakpagi phase amada changa khaka da hoje Bharatiya Janata Party gi election management committee ki media convener in hoji thodang pubiba yamba tamo elamun jochani tamo tram nokcheri tamo da han da lakchani baje hoji ki election ki iranina ekoi warning ekoi ki news am dem hojage tamo ekoi na paper da among electronic media da tamo gi statement am thingna je baje Congress party ki national leaders sing ki maiti dagi ekoi ki irang si maiti na hon bani hairuba gi allegation am tamo na tawe Madhu often say Congress Party ne sing to kadoni have gi demand ma tamona to ba ma thing nei Madhu gi pakum moine Congress Party gi leader ma dagi ngasi je mo ikunu ubaje maji BJP na propaganda to bani already Madhu gi wafam do out of context ta ekoi BJP na lokfo ga propaganda to bani hanana Congress ki leader na sing to khaba wafam ni haidana ngasi je mo hai tamo sigi argument ji kamai yeng da see method gi relevance sin important already Bhakta Charan Das Congress ki General Secretary amana koi handa ki irang manung da lam botu da mana adugum statement ama thoki bana statement do word by word sentence by sentence refute to wudi nate ba moina adugi wahidu Manipur gi hojik leiba context dai sida maitai si wrong foot leiba dona uhan gi badu aikoi chumnagi madu relay kak to budane ba BJP na Bhakta Charan Das thanama wafam do miyan da thamgi bane ba haigadi Congress ki moi khalli ba wakhalon si hajiki thoi ba irang si gi matang da mamut phadra bara natra kana koi gi sunglan lan da bai koi gi party adege koi gi lainga koi gi miyam haiba tare ko si lan uhan gi ba haidi koi maitai na hauru bune kan haiba अरे कांग्रेस की हजिकी भक्त चरण दास जनरल सेक्रेटरी ओय मै वाने हेबा अदुगी ममांग द मिजोराम की इलेक्शन द स्टेट असेंबली इलेक्शन द मखोगी मार्गरेट अल्भा माना अखोई मितई सिंगना अखोगी माइनॉरिटी क्रिश्चियन सिंग चथबा एथनिक क्लींजिंग ने हारिबो नत्रबा सी कांग्रेस की मोय फनायाम नमोना इंडिविजुअल कैपेसिटी द हाइबनी हाइरगसु Moi hairiba mayam sigi sing leader mayam sina mokoi wakalom si chendere isidi common root amadagi la ene main party gi moi concept ta natraga moi wakalon da adumaina leibuduna bu moi leader ne lejeriba singina du mo wahai si nuna ba amai mathang ama phongdor ine ba aduna haujiki Bhakta Charan Das na haibu wafam du akoi majority maitai na haubudu mo tawhan greba Madudi kwadi lan ba wafam ni adu hairi ba wafam madu moi masana madu moi archives dagi lokthokre hai word by word sentence by sentence le du la le haire di hairo da madu recreate to ne bo haire ga su adu magi individual capacity da hai bani koi party gi official na te mo haire self contradicting ho je dana masana position du masana soigre hai du miyam da phajana iraga phalang da notice thelaga haiba dum to jare ha the BJP ki koi ki kai darkar le darkar ke sun leite noi na hairam bodo ekoi di chumne gi noi concept sing di haibana ekoi honorable MLA mana sum relate to ru khakta ne ba semjan ba su leite sajan ba su leite adu da hairam wafam do adum chumne gi adigi mifam do de ekoi honorable MLA do na hai bu khakta ne ba adu di it is on the part of the Congress noi rectification to go dabra adigi amuk se hairi bu nupa do hoji magi thabak thoram di relief to gre maybe because of that natra aduna haidi masana admit tawraba adu wafam du hanjana khabar da haidana kai do no adu serana na kupsan badu di fatedana election ni matam ni na hai bu wadu di hai bata natra hai wadu sum freeze haba thamo hairi ro kayam sangba matam no jagi iran thatara mathai ku tingai natra Bhakta Charan Das ngang yut hai bu matam sigi manu da ngang natra adu regadi relevance of that mana ngang statement dugi the prajara thambata bani maramdi Congress se hoji koi gi maitai kano da hairaga khudai lage na toy nare naron da changjila kanda issue si dei sida koina
entire magi episode sida May 30 gi hawi episode sida hosik fawda Congress picture da koina uba ngamde ba at any level da aduna adwai du da adu gumbagi ngasai gi credit line ama launo na ba kaina prasada confusion state ama da thamaga ngahol laga homna ba pubu di fatte nangam ba sa amadu di hairam di hairame hairam draga di hairam dre okay tamo matang sida Congress party gi allegation khara dum thamjar ke BJP da hojik lei bese hana dei jo BJP da dum call out to go hanga kani number 1 BJP manungda leiba haibatai BJP gi Kuki MLA mayam ama thak leiba including Kuki gi minister leire sing sigi mathakta BJP government ne act to da kai gino haiba uhang adigi then matang sida amka separate administration ki question ama leiba sigi matang sida kai gida amka moi mathakta kai action am lo du sigi gino haibo si simple question je kamai ni BJP gi MLA taret na lemhori ba atop party degi dolri ka ba ohum pullaga me gi tang taraga nithoi da separate administration demand tawra official on mona tawra nimit che sigi next day da BJP gi oiba koi mifam sing mathang party gi level da koi gi pham gi haida batare adu BJP haiba party sigi as per constitution gi matungina whatever akoi gi sibumagi level amada leiba sigi action nama koina lawrako matamda action du implement tawse center na tawa aduna akoina kari action lawgre haibodu adagi center na comply to won changidana adugi gap to oiramgani ne khalle aduga whatever akoigi state BJP unit kidi akoigi tawbam thokpa akoigi lokatpam thokpa adagi akoina adugumba ama thabak tawraga de koi tawum thokpa party gi level tawum thokpa singdo noina bak central leader sing de applies tawgraban khalle BJP state unit gi di tofam thokpa tawgren khalle adu handle na tawgren khalle but as per constitution of the koi party sigi structure sigi matungina di madugi final click pick the wasidi central office to pick the one hoju po pi dise tamo kai adu it is up to them aduga adoi the central constitutional barrier laibra yes natraga koi se pluralistic society nina aduga gi balancing of haidi ethnic form da la karbani haidi amada act tawra ko amada tawi haiber adu di central leaders ingi mali kadai wai the central leaders in Manipur gi interest protect tawi na tamoi ing de ubige aikugi somdagi state BJP na pamba decision khara madi central government na comply to biraktre adubu somewhere tamo hoju leiriba adugi BJP de leiri myam BJP de thajari ne but BJP gi central leaders in where Manipur gi interest kadai wai the protect to na tamo lan manung da ne border fencing gi ware to amu reform to do cabinet okay akogi honorable Amit Shah home minister na lauthorei bani yimthang nariba Mizoram gi chief minister naka Nagaland gi chief minister kana free movement regime lokthok yaroi haidana media campaign to na official letter ira fawbuda akoi Amit Shah ga Modi gana akoi FMR lokthorei bani adugi mathakta akoi separate administration si endorse tongana ban haidana so many akoi group mayam ama chatana no mayam pressure pi ne gi tang kun mapan da akoi Amit Shah Manipur la ame right on the face higher me to the ground da CSO mayam ITLF unare kotu unare no unare there is no question of separate administration yam clear cut ne crystal clear ne there is no question of separate administration sideki hen na haininga ki shuk leite okay yam firm oigre ko aduga NRC is still a possible akoi gi dream mane very much near now aduna kari ore katage se ko haiba ngamde chahi kaya aikoina demand tawra ko ILP du pithore aduga se housing akoi samna hairabada handak FMR lokthokriba border fencing tawrakriba sida dum vividly akoina dum khangba ngame akoi majority akoi Manipur gi miyam na pami ba sida central leaders in act tawi haibase sidegi mayek lar ba khudam bi lay train lo okay tamo BJP na hoje people's ki sentiment tayong form oiba Manipur people ki aspiration na the interest yung form oiba decision khara ma lo re ba si akoi we gonna question it
ꯑꯗꯩ FMRꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ NRC ꯗ ꯄꯨꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ LPꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯗ ꯍꯦꯗ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯍꯤꯝꯁꯦꯜꯐ BJPꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ BJPꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ BJPꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯦꯇꯤ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯠ ꯁꯤꯒꯅꯤꯐꯤꯀꯦꯟꯂꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯚꯤꯖꯤꯠ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯦꯇꯦꯟꯁꯟ ꯄꯤꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯤ ꯏꯟꯁꯤ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯅꯣꯠ ꯖꯁ ꯗ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯁ ꯄꯤꯄꯜꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯇ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯦ 29ꯗ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ 2 nights ꯍꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ seriousness of the matter gravity of the ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ crisis ꯇꯨꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯦꯒꯅꯤꯇ꯭ꯌꯨꯗꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯁ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ 15 days ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ escalation of the violence still continue ꯑꯗꯨꯒ खितंग इंटेंसिफाई तौरखिबसु लेइबा अदु मतमदुदा मे बी अदुदा रीजन ओरबसु याय अदुगा but on the floor of the parliament discuss तौसे हाइना चे थारे अदगी नोइना opposition के मेले नोइ चे थारे अदु करिगिनो मदु डिस्कस तौबा याद्रिसे मोदी नत्रदि यादे हाइसि करिगिनो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन से अखोई खजंग अखोई मेमोरी से रिवाइंड तौसी May 3rd इंसिडेंट थोए May 4th की 5 PM दा आर्टिकल 255 इन्वोक तौगरे 255 हाइबदि इन सिंपल टर्म ता लॉ एंड ऑर्डर से सेंटर ना पाइशन करे हाइबदि अदगिदि 4 5 6 से नोय होली नोय पोरे एयर ड्रॉप तौरे मी मशीन नोय ना दरकार लेबि कोई तौगी को सिदा सेंट्रल लीडरशिप की कंसर्न होइबगी अदगी होम मिनिस्टर से राउंड द क्लॉक विजिलेंट होइबगी ममी ने हाबा May 7 दा मोय 38 अखोगी मरु होइबा अखोगी प्रोन होइगदोबा एरिया सिंगदा अखोई सिक्योरिटी फोर्स से 2 टायर 3 टायर दा नोइनबा डिप्लॉय तोय मतम द कुलदीप से लाए होई एडवाइजर टू CM सिना टेकन ओवर द कमांड अदुगा खलेगा माना अदुम अखोगी यूनिफाइड कमांड की चेयरमैन जो ओइगरे अदुना ताकपदे सेंट्रल लीडर सिंग सी होम मिनिस्टर ना खंग बाय बिजे प्राइम मिनिस्टर खंग मनत्रो होम मिनिस्टर की एक्ट तौरेबा अदि May 3rd इंसिडेंट थोए 4th 355 थमे अदगी दरकार लेबा अखोगी दरकार लेबा अखोगी कनो सिंग मरु इबा सिंग लोइना अदुम तौबरन खलेबा ngasai incident tu khaktam ulaga adudagi measurement ma on badi landoi May 3rd was the day when akogi position chi kai yorege haibasi diagnose tauba aduga explore torpu namit ne before that May 3rd to yomana ba honarapa matamda lakhiba chronology of events adagi paikhalai ba akogi laina haitare ko adu pokhairapa namit ne May 3rd to di aduna अदुगी प्रिपेयर अखोई प्री प्लान होइबा मोगी अदुंग म लेरमबदुना मसागी पोखारे को एक्सप्लोर तक मतमददी अखोइना अनइमेजिनेबल स्केल अमदा चथाखि बनेब अदु मयामना हाय May 3rd 4th अदु तौरमबा अदु तौबना मयाम सा अखोइसु अदुम एक्सेप्ट तौगी हाइदी May 3rd ता इंडिया की वाइस प्रेसिडेंट लाई अखोइगी डीम यूनिवर्सिटी डीएम कॉलेज की सिदा कन्वोकेशन अमगी लाए अदा अखोई सेंट्रल अखोई हायर रैंक लेबा ऑफिशियल अखोई पुलिस होम की ऑफिशियल्स में हम नो इवन CM मिनिस्टर अखोई कॉलेज में हम नो बक्से कंसंट्रेट तौरगा तुम लेबा ngakne ba aduna som nakanda karigi sipai matik chana le hodabano churachandpagi incident to thopu matamda karmain tawduna tuibong dagi churachandpagi 7-8 km laga torbung banglada yumai thaba hawbuno aduna chingbagi wari ma leibadu kan main thoki bano haibadu madu very unfortunate koi no ne accept tawi even somewhere few
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯚꯟ CM ꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯕ yes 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 ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ tamo ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ with the courage ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦꯕ but May 4th ꯇꯒꯤꯗꯤ home law and order सिगी directly center ना control तौग्रबनेबा tamo center na control tore home minister la amme mini layer me and lot of steps me am local layer na tamo na haibidi but tamo yam categorical oiba questions is ini if the prime minister would have come to Manipur la amda hargadi would the situation be different haibidi situation ji prime minister sil Manipur da la amda hargadi mana appeal to amda hargadi marandi yam irresponsible oiba mini and mayam na mabu yam nungsiba yam pamba then ma yam na capable oiba mini adu magumba leader mana mafum sida la amaga Modi na Manipur gi matang da kari oige haibase hoi parliament ta madu August kitang tara natra no confidence motion thangala adugi limitu da ekoi khangma ngamabana haba haibedi adugi mamang da home minister na parliament ta discuss tausi Manipur gi matang da khwaidagi most perfect man Manipur gi matang da answerable si India gi home minister natra home minister ga Manipur gi matang da full day tausira numit kani tausige ekoi discussion nama tausi haiba sidai sida opposition gi MLA sing ya MP sing ya disi kai no very important question ni ko home minister se Manipur issue sigi matang da quite perfect man hai maga discussion tausi haina che thare adu baw da kari gi da mukti yadri na Modi na tri yade hai adari politically kenoma leitra tamo modi na tri sibi lan ra tamo Modi na tri land home minister na deal to budu home minister na magi ground report to gi matang da Manipur gi issue da naine si every spheres Manipur gi issue gi matang da leibudu naine si house ki floor da high basi democratic process is the quite awang with haki ma'am ki participation do open to in have okay other the young and the window similar okay other young and the bodo young taragadi sufficient odebo hire home ministry ki mathak se is the prime minister kanu termo hire then another magi follow up the consequence amal ambasu ya tamo one stubbornness to oigre aduga high issue the gravity do the chatte political canonin thangale no confidence motion in thangale no confidence motion thangala pudu yenghobro okay yengobi ko no confidence motion thangala pudu ngasai gi opposition gi no confidence motion mover me anon thangala pudu yengbi hobro yengo Manipur question khak yaw garba mo Kerala gi itungan tunga ba jaga jaga gi no yoksele adu gi ada gi no na bak targa adu political chance ma opportunity ma lehoba hadi kaigumba adugumogi consensus ma in somewhere party manungda adugumogi akoi disunity ma create na ba India alliance manungda motive to malaka na tawre haba Manipur gi issue to main chakibra ba okay aduna prime minister muk sengdor ko matam de pungani hum changle sengdor ko matam de no confidence motion duga ire na pukhat ki topic me andu motion do confidence on por kadana amam to uri sengdong ba taba natro aduna ndu ni kan bidi yade nandi no confidence thangala ko de congress Manipur ka khanghalakre ato ko no yaure ada Manipur ki matang da almost 10 minute ne bangang do tamo India gi prime minister ki matang awe question da hang jarage tam and after that ato question amuk lak jarage issue sing do khajage tamo da hanging is tamo prime minister na wa Manipur ki issue da khara dingang gre but madu yam significant oine yam remarkable oine issue si pulap holistic oine yang ngang ki bra habisi yam hangi question amani ani shubada Manipur da lakte habisi madi clear oine chumabani hoji prime minister ji election campaign gi hoji BJP ki thoiba gi list da number 1 da yaure hopefully he will be coming to Manipur da hagsi lakadori now adu Manipur gi matang da lakadori na magi full space Manipur da gi matang da issue da wanga ngadori adu Manipur gi da mana lamde hab khongchet chi lakadori mana lakadori khongchet adu mana thamgadori wafam jina nahandagi leigiriba hogiba tha yamgaba tha mayam jida leigiriba magi silence amtung laktabagi maram ja maduna justify tawbane na tamona thandiba there is no question of justification or not justifying aduna
ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯁꯤꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯂꯦꯟꯁꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯟ ꯀꯦꯄꯥꯁꯤꯇꯤꯗꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯠ ꯑꯦज ꯑꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯉꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯀꯦꯄꯥꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯦज ꯑꯦ ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯋꯥꯠ ꯑꯦꯚꯔ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯗ ꯔꯤꯖꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯚꯦꯁꯇꯦꯠ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯈꯔꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯚꯔꯑꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯕꯖꯔꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯜꯃꯣꯁ मागा फमिनगबा ममांग लेगरबने मणिपुर कोर इशू की मतंग अदुगा माना खंजब मागी वखल अम लेब रीजनल कोर इशू सिंगसे क्रॉनिक इशू रीजनल इशू सिंगसे मसी विदाउट a unanimity between the stakeholders inchi ma buleng bayaro haibase magi thajabane masi magi quite firm oiba magi decision magi resolution ba masi aduna indo naga political dialogue ki tarko matamda sigi position ne hojik leisi status quo ta thamis adu leisi haidi noigi oiba noigi puwari ga sagona raba lamdam siga sagona raba noigi miyam ga sagona ba issue singse अखोना दिल्ली नाइट रिमोट कंट्रोल में लग रिजॉल्व तौगनी हाइबसिदी मोदी की कोक तो लेते हाइबसिमदी हम क्लियर करने आई पर्सनल एक्सपीरियंस इनको इन द सेम वे ये मणिपुर की कनो दुबो अखोगी मे 30 गिना मे तांग 33 बाउदा 33 की ममांग द लेरम नैरेटिव तुगा तांग 33 की मतुंग द लाइक नैरेटिव सिगा अमनेबा 33 दा separate administration talamdragadi ngasi issue si makha chatharam da su yaiba akoi shaungna ba yai ama tor me chatharam ni da su yaiba adubu government na changjil laiba me third pokhai re ba thabak sing samna ha dugi mamang da tawkiba forest enclosure sing takhai gi ba imphal da laiba churachandpur da laiba saikulu laiba takhai ba hogi ba poppy plantation sing interior area sing da changjil akanda mi chama chamgi khujing official team chema ga takhai rakpa economic livelihood mi kharagi वेस्टेड ग्रुप खर की पूरा पुंगो मुथत्पा अदगदी मपानगे चनप रेफ्यूजी सिंग चुमने की रेफ्यूजी ने हाइबा नोमेनक्लेचर की मखारा थंबा यात्रबा मांग दनबा मोय सिंग जे बायोमेट्रिक लहोसी हाइबा मोगी सेटलमेंट पिनबा जगह सिंग आइडेंटिफाई तौरगा थमसे हाइबा हाइबो मयाम दे देदा पेंदबा अदुदि इन्वॉल्व तो हलिबा अदु मथक्ता अमुक्सु मु अखोगी नागा कुकी मैते पुनः तारीबा अखोगी मरक सिदा डेमोग्राफिक इन्वेजन अमा डेमोग्राफिक थ्रेट अमा लेरे हाइदना अतेंब अखोगी पुवारी की तांकक सिदा नागा मैते पुला कांड एनआरसी की अखोई तौसी हाइराबनी कुकी सिंग स्टिल साइलेंट ऑन द इशू 1961 द बेस ईयर न कोना सरकार ने लेबी 61 से डज इट अप्लाई ओनली टू द कुकी कम्युनिटीज मैते से अप्लाई तोरी ने नागा रसु तोरी नत्रो yes नेपाल जिसु तोरी नत्रो नो नमक अप्लाई तोरी ने द वाइ कदबी मोय रिलेक्टेंट होई that means kadai de noma somewhere figure ground figure tu ne tae khung kunthau le le madana 700 village le khala kan di wahang amala e ba ku ai gi ipani ichani haibi yaro ai ba chin kuki tribe se manipur da leiri ba burma da leiri se manipur da na saruk mari thopagi amal le kan ahum thopuri myanmar da leiri na cho to adu gi fibam du dei du da yimo keno gi chief suspension operation sign on le modu myanmar citizen oiler 2005 ta asana falga hore mayam lan hore matam de koi ses oda leiri koi kamai to dana manipur gi matang de keno yaw du bida manipur yaw dana kamai to mino haibe gi 2008 ta official oigri ne ba tripartite on re hana central government ki manipur government yar me matam de asana falga to rom ne ba hai ta di adu de 8 di union home ministry ne adu ga koi gi manipur sarkar ne sine to rei ne ba aina laiba akogi ngasagi chronology of events se akoi matang follow up tawudau ne ba May 30 ki prior to that haziki incident payam sida volcano do na sum mokhola abane ba pokhai dogi yam stage to adna hujik se adu de tamo ai hajena after me gi tang tang thui ba budi tang thui just before tang tara ma thui ba budi narrative se amane hai ba
नत्रा माने तमो दुदा मे थर्ड की ममांग दा तमो न दुम हाइबी रिजे सुगुम सिचुएशन में थोलक पे याबगी ओइ थोक पजे दुम उए हेबने तमो को उरे but because but what कई स्टेप लौकी के हेबसिनी मदु थोकना थोप यादे गवर्नमेंट की दी तौबम थोप अखोई की थबक ने हेबा अखोई काइम ते दरकार लेते हेबा लेबा की तुंगी फ्यूचर मिरोल कन गयादी वार ऑन ड्रग्स इंटेंसिफाई तौबता वार ऑन ड्रग्स माई पान गयादी ड्रग ट्रैफिकिंग खतने यारो शुरोक्ता पोपी थाबजु थिंग ताबने नत्रा yes अदेगी लंदन सिगी फॉरेस्ट कंजे हारे कदी फॉरेस्ट इंकर्शन थिंग ताबने एनफोर्समेंट थिंग ताबने कुकी एरिया दा लेमदी तखाई बतारे कुकी सु मैते एरिया दा लेमदी मैते गिसु तखाई बतारे सोम दा लेमदी नगा गिसु तखाई बतारे obvious अदु येंग यादे गवर्नमेंट की पॉलिसी हाइबसिदी अखोगी लेबा की पॉलिसी हाइबसिदी अदुम चुमना चटकने हेबा okay अरेगी इलीगल migrants in change Myanmar change it is concern for all of us kuki kaki natte maiti kaki natte chora chanpuda ekoina kaino maiti na lam khopsan dori bro Nagaland gi jesami do koi maiti na lam khopsan dori bro chora chanpu gi kaino da farjo da laga nagar sing lam khopsan dori bro lairi le mafam du de intake ko na lairi ba koi yellow mi lamdam sig lona raga la aba kuki sing do koi hari dana कुकी लोइना बंग नते दना अदु गुम मैम दो अखोने मितो कंजे सिजु मोय सरुक्ति याव दब्रो नत्र पुसन गे हाइदोरी ब्राबा अनमन पुसन गे हारे के कोई खंगद्रे को अदुना या इला इला बा जनरली फिट तब याबा गवर्नमेंट की पॉलिसी गातनी जनरल टर्म दा फिट तब गाबा गातनी मसे आइसोलेटेड होइना अदुगा पार्टी पर्टिकुलर कोगी ethnic group amada madu aim tawroga tabu policy su natte okay dam labor situation in the middle of this conflict manipur lok sabha election tawba se sigi sida bjp gi candidate ama hoje thado kanda hoje Sri Thanazam Basant Kumar se candidate mo puthori ni bjp gi maike digi bjp na live election se kamai yenge se bjp na yengasu bjp na yengdusu ko सही अमगी कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेटरी प्रोसेस ने एक्सरसाइज याउद्रे अखोने याउदा बावरे 6 मंथ मंगायरे तौदबा यारे दन्ने नत्रगदि लैंगाक अमा लेबा हाइबिसे लैंगाक अमा लेबम थोप नत्रो अन फेजुअल दा अखोगी एनआरसी जनबसे फेजुअल दा छु अदुम अखोई नगासिंग चला लेदौ नते हेबा मैदै छना चलगा अखोइना लेदौ नते हेबा अदुना मणिपुर की कॉमन लोइबा इशू अमदा individual point of view tegi natraga ethnic magi identity tugi relate to badu ki prism amadegi yengaragati sugum bogi ekoi multilingual oiba multi ethnicity leiba kamada kamaina koi leiba ngamdage ba apun wa hebisi kaino ethnicity is kona la kada bune politically ekoi se one political kaino magi makha da ekoi se aspiration magi makha da leiba kam leigada bune ba aduna mayam punamak लखोलेबा गवर्नमेंट सिन लखोलेबा बीजेपी गवर्नमेंट सिन लखोलेबा वार ऑन ड्रग्स बु ओइरो एनआरसी बु ओइरो फॉरेस्ट कंजेबु हाइरो अदेगे दे कोगी पॉपी प्लांटेशन थिंगसेबु हाइरो लंदम सिर लेरिबा फुरु जाति खुदिमकी याइफनबगी तमक्तने हेबा तुमगी फ्यूचर हाइबसे फ्यूचर ऑफ मणिपुर हाइबसे देसिदा मैतेगा नगा खक्तरबा कुकी यावदबरा हबा अदना कुकी गी अकोगी अकोन थोरपा मोगी इंटेलेक्चुअल नि हाइबा नत्रगा मोगी mastermind hadarga kogi brain child sing se aduai gi yam khuba acute mindedness haidar ko masi mami ta ba yam haure masi laibak thi bani desi ngo koi manipur gi thabak ma taw matam da hojik akoi kaino ma taw matam da adu gi identity prism du gi sum yenga ka de ethnic identity prism du gi sum yenga ka de koi thabak taw ngamoi taw ba khudi mak amana peloi amana pini अपन बगिनी हाइबसे अबसे मसीगी कॉन्सेप्ट सिंग असागी मणिपुर ऑफ द आइडिया ऑफ मणिपुर हाइबसे स्लोगनेरिंग खक नते हेबा सी प्रैक्टिकल टर्म्स सो इसा इसा द विद इमोशंस सेंटिमेंट्स अदुगा मसीगी पार्ट ऑफ ए अखोगी कहनी ऑर्गेनिक बिंग अमदौना आइडिया ऑफ मणिपुर से कोई लेगदोगने हेबा अदु नत्रगदी कॉन्सेप्चुअल आइडिया दा सम लेरगा वरेस किदंग हेक ग्राउंड ना अखोई हेक अपरेंटली उबदना अखोगी एथनिक प्रोजेक्शन दुमा मागी sum tawna leba ka mai chalai doino okay now coming back to elections da mu tangola akanda hanat ki elections in BJP na karam issue the inform elections thengna ga BJP ki issue di maroina anian hodi maroina hojiki context di manipur gi leiba issue sini akoi ji hang tawriba leiba issue sida
ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ 7 points ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯁꯇꯔ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯟ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯗ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯇꯔ ꯁꯥꯏꯠꯇꯅ BJPꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯇꯔ ꯁꯥꯏꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯃꯣꯁ ꯏꯀ꯭ꯋꯤꯚꯦꯂꯦꯟꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯟꯅꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ NRC ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ FMR ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯐꯣꯔꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯔꯣꯃꯥꯏꯁ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯅꯤ ꯏꯔꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯊꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯊꯔꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯁꯝꯋꯦꯌꯔ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯀꯅꯦꯛ ꯇꯧꯕ through our schemes. Okay. aduna lukhrabi oro lukhrabi ge mari lenaba schemes sing yohangiba adagidi awaba chothing nangen khalo magi relevant oiba scheme do mongoda yohangiba adagi leba ki oiba awaba ma tarakpa matamda BJP karyakata ama ona thoka kana covid ge matamda tawgiba do lupa lising manga piramba covid vaccine do zik free da tawba ngamriba chahi amada ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯂꯧꯗꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯣꯊꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯊꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯦ BJPꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯡꯑꯣꯚꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯄꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯚꯟ ꯚꯥꯏꯂꯦꯟꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯂꯤꯗꯔꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤಷಿಯꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ BJPꯒꯤ ꯄꯔꯁꯄꯦꯛꯇꯤꯚꯇꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯔꯤꯌꯦꯟꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯤꯃꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯂꯥꯁ 11 monthsꯤꯗ BJP while power in state as well in center ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ power ꯄꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ BJPꯗ responsibility lies on the power ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ BJPꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯈꯟꯗꯣꯏꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯋꯤꯛꯅꯦꯁ ꯀꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯀꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯝꯇꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯦꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ CSOꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯄꯔꯄꯁꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄꯅꯦꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯁꯥꯒꯠꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯖꯤꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯃꯦꯀꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯀꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟꯗꯨ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯃꯦꯀꯤꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯝꯋꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ILP ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ FMR ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯐꯦꯟꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ NRCꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯚꯣꯠꯁꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯥꯔꯠ ꯃꯣꯗꯤ ꯇꯥꯝ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ NRCꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯁꯤ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯂꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯦ ꯋꯥꯟꯗꯒꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯗ ꯀ꯭ꯂꯣꯛ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗꯗꯤ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯅꯦꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯐꯔꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯟꯕ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯍꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟꯠꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯃꯦ 13 ꯐꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯦꯔꯦꯇꯤꯚꯇꯣ ꯃꯦ 23ꯗꯗꯤ ꯅꯦꯔꯦꯇꯤꯚ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯦꯔꯦꯇꯤꯚꯇꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯦꯔꯤ ꯑꯦꯛꯖꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯤꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ
मधुगी मायोक्ता लेबा अदुगुम नेरेटिव अमद युमफम होइबा पॉलिटिकल एस्पिरेशन अमा मु अखोगी मरकसिदगी थोलखिबनेबा मदुना अदुगी संताइनफम लेतबा अदुगी वारी सनबम लेते हबा अदुबु अखोई मणिपुर मनुंदगी मचे तानी हाइबा कांबुदुना मधु एजेंडा दो अखोई दिसुन हंदो हाइबा पीरियड से देश करम वारी नु सादुसी तब बट स्टेट गवर्नमेंट की द लिमिटेशन मैम ले रही है बट सेंट्रल बीजेपी ददी असोम साइड आई वाम हाइजेगे इंडिया की मागी पॉलिटी से मागी स्ट्रक्चर से कइनो सेंटर स्टेट रिलेशन नेबा सेंटर स्टेट रिलेशन दा अखोई की हुजिक लेरिबा प्रॉब्लम से स्टेट अमगी प्रॉब्लम नेबा अदा आदा मणिपुर की हजिकी फिल्म जी लेर कांसिदा सेंटर से कोई मिराज ने ओरेन खलोने प्राइम मिनिस्टर कई तो ngam डेफिनेटली कई तो ngam दगे हाइदी आर्मी लेंदे बसिकी मनुंगा अमना अदुदि सुंया यारो है अदुन तदि सुंया यारो है ले अब स्टेक होल्डर अनि दुमदी फमिनरगा डायलॉग तौन हलगा मोय अनि नो अदुगी थबक अमा खगने ममांग लेगी हेबा हौजिक लेर कोई हौजिक से कोई तौबे हैना फरे फरे नोइना पामिबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन सु खनरसी अदुसु खनरसी ना कोई यानारगा फमिना दोरी ब्राबा नो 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 अदुदी फमिना बे यारो दो पोतु नत्रो हदि एजेंडा इन सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन जु पुखनी हायरगदि कोई काय यादे अदुदी सरकार ने यारसु प्रजा ने यारो अदुदी दिल्ली ने यारसु मणिपुर ने यारो अदु पुलप फमिना हलगा सेंट्रल पुलप फमिना बेदो पोस्ट पुलप फमिना बेदो द एजेंडा दो सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन दु नत्रगदि सुंया यारो हायरगदि फमिना बेदोगी वाहन थोक लेगद्रा but central government decision ma central government decision lo deise central government decision lo deise akoi NRC tawrese haibu gumba common no be su de ko logine ba adu go su hazigi issue gi matang da separate administration matang de ko yaro adu have central yaro kamu na akoi adu no agenda dum natragadi akoi phaminare hairagadi मद फमबदी यारो ओ फमिनरे हायरगदी फमबदी यारो फम सुमा यारे नंदे फमिनसी अदु एजेंडा तो हापसी हारगसु ओ फरे फरे यारे यारे नो एजेंडा तो सेपरेट से हापक फमि सुमाइन तौबसुना कमाइन तौबेदा नेगेटिव बेंचमार्क अम लेबि याद्रे ओके इन द मेकिंग ऑफ आवर हिस्ट्री ओके अदे दैट विल अगेन बूमरैंग अप टू 15 years 20 years अखोय द सारा नियबा नेन हाने अखोय अदु वफम एजेंडा हाप खने गिसे हाइबो हाइन कदुनेबा अखोय पारा फारे अखोय पारा फारे में 97 की पारा फारे 2001 की पारा फारे हुजिति नो मोर मदुगी कनो दो कोई तबम थोकतेन खलेबा अदुना कोई सीएसओ सिंगना करी स्पोय छनबो ngमद्रिनो हाइदि पोजिशन दु द समवे कदाय द नम मेल डाउन तोर कांदा अखोय की कमन होइबा मणिपुर मद युमफम होइबा से एनआरसी है से कोई कुकी नागा मैती मिते पंग नो याव अदुगु मदु द कोई खनरसे हारगदि सेफ हो रहे सेफर मणिपुर हो रहे अखोय पुन अखोय तबु यानी अदुगु नतबिदा मणिपुरी तोखाई तारगे एडमिनिस्ट्रेशन तोखाई तारगे जालेंगमबो हाइबरो अदुबो हाइबरो कुकीलैंडबो हाइबरो अदुदी सुनिया यारो ओके एनीवे मखा अखोय इलेक्शन द तमो लाक्सर कांदे इलेक्शन जे होजि बीजेपी के कैंडिडेट अमा हदक थादोइ बजे हजु की एजुकेशन मिनिस्टर ओइरिबा केस बसंत कुमार सेने अखोय ऑनरेबल एजुकेशन मिनिस्टर से कैंडिडेट अमोने थादोरपगी मरोइबा मरम से हंगबया बो हंगखर थोलि सिदा हानगी बीजेपी ना पब्लिक मैंडेट से ममांगे लोकसभा इलेक्शन से बीजेपी के फेवर द लाके बीजेपी के एमपी अमा महाक्सी अमा मिनिस्टर ऑफ स्टेट एक्सटर्नल अफेयर्स एंड एजुकेशन अमा पीरिदना वर्क तौर लैखिबा मिसा अमखने हाइबदी इंडिया की मिनिस्ट्रियल पोजीशन अमा मंगोंद फंखी माक थबुक मयाम अमा तौबो ngमखि सिनि अदो लास्ट 5 years सिदा मणिपुर बीजेपी दगी कंट्रीब्यूट तौखिबा नत्रगा मणिपुर कंट्रीब्यूट तौखिबा एमपीसी की मागी एक्टिविटी सिंग बीजेपी ना सैटिस्फाइड ओइदबगी अनोबा कैंडिडेट अम पुथोइरा नत्रगा व्हाट इज द रैशनैलिटी बिहाइंड मदुगी फैक्टर मयाम लेरमनी मदुगी फैक्टर मयाम दु द मदु एसेस तौर कंदा सेंट्रल लीडर सिंग तौबो एरमनी खले अदुबो एस फार ऑफ अखोई हौजिक लेरिबा सिददी हाइदि हानगी एमपी दु फत्ते हाइबा स्टेटमेंट अमत लेते अदगी हादगी एमपीसी फत्तबना अनोबा एमपी अफबा अमा सुमाइना तौरने हाइबेगी हाइदि इंडिविजुअल कैपेसिटी दे खन्नागी बा अमत लेते ओके अदना क्वेश्चन डजंट अराइज माय फाइनल फते हाइबेगी क्वेश्चन दुदी अराइज तो ड्रेन खले अदुदी कंपैरिजन न तबदा बिदा हुजिक लाइसना तमो थौनाउजन बसंत कुमार यस बसंत कुमार इज ए ह्यूमन बीइंग मागी क्रेडेंशियल से कोई येंगम चंगेबा ओके मागी अखोगी एजुकेशनल बैकग्राउंड अदगी मागी अदु तो अदु नतबदा हुसी इंपोर्टेंट होयदी मागी पॉलिटिकल इंटेग्रिटी मागी पर्सनल मागी
लौरी बमागी sacrifice हाना मधु उंगतंग ऐदी अदुम दा हाना येंगे बन मिसक अमोइना ताव बसंता से सर्विस ही निपान निपान लेना ओइना लेना IPS की रिजाइन तो लगा politics चंगी बन पाम अरे ये मासे कोई ममांग दसु कोई हुजूजी बोर्ड इलेक्शन से कार 22 द कार का मिनिस्टर ओइरी बने बा सिगी मरक सिदा कोई नव सीएम सु MP मते म ओइरी मयाम थाबी दना सोशल मीडिया दा अरे मादा नसना मयाम च थारुरी दे अई कना न चतो नो कना ओजो ना कोई कई खंगरी दुने त मदु अदुगी हाइदी चरांग ब मयाम मरक सिदा सिदा हुजिकी लेरि फिल्म सिदा सिदा हुजिकी लेरि बा सिचुएशन सिदा नंगोंदा अदुगुंबगे responsibility में सेंटर माय मिनिंग से चूज तरको मतंदा he happily accepted it okay in spite of being a cabinet minister adu the stick to ga laite ba if given the chance then I will abide by it and go for it okay adumai to ma chat khre ba an adugumbage adu almost lady hey atai the scenario is high magi so period is 22 degi my country or pase husik 24 chahi nem tangai sida su yeng se ba why am vocal oide to thabak to within the education system sida some part ka koi orderly ekon uba phangi adagi lalak sida sida CBSE board school kara naron da hura lag nara la tawi nungala chatle chala pa do tokte hongdo ko to thingre conversion cancel to thokre mara chenere me singdo suspend to lei okay hari action oriented oi haba okay ari praja gi ihul khanga thabak tawri ana सिमुगी सिचुएशन जिदा मसागी नोइना बा प्रोस एंड कॉन्स लेरमगनी अदु नोइ थादो कांदा सैक्रिफाइस तोरा कांदा मयामना सिंगो रिस्पांसिबिलिटी पिरपदु आई चकदे मसामंगना हाय अहोगी मीटिंग दा आई एम नॉट फॉर ए मिनिस्टर इन द यूनियन मिनिस्ट्री दा आई कैबिनेट मा फंगदब मिनिस्टर फंगदब नते अइमोन सिनेरे बा दायित्व से देसिदा सेंटर ना आइबु खंबिरबनिना हजिकी सिचुएशन जिदा क्वालिटी सेंटर का नगनब मीसे मा ओइरेने ना मा मसाना खले अखोइ चुमेन खले okay अदु रेगदी मणिपुर की इश्यू सिगी मतंग दा माना कन्विंस तोरा कांदा मियामना पामिबे NRC खंगदे अखोइ ओवरऑल अखोइ बॉर्डर फेंसिंग नंबने खंगदे कदाई द नोमदी माय पाकना चावना तोरपंग ngमने हाइबसे अतै कैंडिडेट की माना एक्सपर्टीज से पॉलिटिकल बैकग्राउंड से लाकरे सिफाई और मदिना एडमिनिस्ट्रेटिव बैकग्राउंड से फचन नुकन कॉर्नर से खंगबने अना मासे ख्वाइदगी मतिक चाबा अमंगदी कैंडिडेट से ओइगने ने खल्ले among the candidate khwai mati chabu oigene aduga set to bi aduga among tamon chief minister gi matang pan ge bse sini yam hangni je chief minister je मदु अखोई माजे likely candidate amu oibagi situation da leirambra tamo मदु दिने साम लेते ba सोशल मीडिया दा ओहिनगी बने okay मदु ओहिन मदु कनान ओहिन मदु खंदरे को मादा नते अते यम ओहिगी okay okay अदु मदि मयाम ने ओहिनगी नाय तारे now hojik tamo atop candidate mu yeng se tamo na comparatively mana khoi matik chai ha bani na atop candidate sing se hapet nei yer mu chung ne khale tamo atop candidate to आइदी अकोई बीजेपी एज ए पार्टी कार्यकर्ता मोइना अकोई पार्टी तो की हाइजेजिने होय दम अतोपसु मोइ जो फाइ फरे तुम हाइरम दोइने होय अनि सिगी कंट्रास्टिंग व्यू मदा अकोई मदुदा ग्लोब उमरगा पोजिशन लौना बदुवा अकोई तौरगुमसी तमो आई अमानी दंग आई पंजाय के मोइना हाइबदु सुम तमोना कमाइना डिफेंड तौदिनो द रिपीट कमाइ तौदिनो तमो तामिना जे तमो yam tawingam do di ai ado yung sa political party yung le na ai koi hang to en hang to en tamo number 1 ai koi congress party je congress party gi oina puthoi basi oza bimo akoi jam ado congress president na ngasi paper su yawe and ngarang gi electronic media ma su dum yawe congress ki di maming thak loja bani ado candidate chi di miyam gi ni ai ngomba mahak na mai pa ga di miyam gi mai pak pani ado ma na mai thi ga di miyam gi mai thi bani have statement am thole ye ba tamo masi kamai yengi and has been very vocal. Hojik thoi but hudok Iran sida yam vocal oidana national media da kaida Manipur gi natragana maite gi position natraga Manipur gi interest yam defend ro wang ngoni sa amani haidana adwai dani yam kana election gi oiba podama sakal ije kamai yengi tam Congress candidate sine kana khwai chamam nari se adabu Congress ta thamjari bududi ko mogi perspective te koina yengja taraka di Congress has disseminated to a point of no return for at least another 50 years okay in Indian politics. Aduna Madugi perspective to the Moy Masagi candidate Kanbangam Jedadana party wanate, koi individual Amoina Masi Lepan Mani Hypodo. Congress ki Sonja Baduna Hypogram, but then Kaleko. I think Congress is 272 say Kogi Sarka Assembly Parliament
machine ne ba how's फाउद 218 ने मोय थादो इसे 12 ला अजन कांग्रेस 212 थादो खरगन ले खरगसु नत्रगा तो फाइनल लिस्ट होला गसु somewhere around 250 to 60 point हंदो मानदे but India Alliance की India Alliance तो उतागरे India के दिए 505 पार्लियामेंट की फुल हाउस ने कोई थादो इसे अदो चलो गम से बा एज ए पार्टी में नमो पार्टी में होना कांग्रेस की लेवल पोजीशन सी बा आउट ऑफ द 260 थागलेन खलो फाइनल फाउदा होय adagidi moi how much by akogi assessment to the previous record matung inadi 1/3 kumba karen khala adu jadi chamaga chani ga phumukto gi 1/3 mukarde chambo yodr mane ko yam chau para bada ko maybe adu is son gi bisu ai adana congress de vote piba high city manipur gi dedi madu india gi overall picture se yengta ragadi madu di kishu pibam thoktra ban khale ko national politics ये तारे कदी ऐसे national pictures ये तारे कदी अकोई मणिपुर मियाम ना कांग्रेस के वोट पी बसी सुबी पी रसु यार है दी पी रसु अकोई पी रसु वहाँ करना रोए से मुझे ले रखो अरे ये कैंडिडेट मतंग से अकोई ना कैंडिडेट कांग्रेस कैंडिडेट फाई नत्र का फटते हाई बदु मधे अकोई ना हाई बंगम जते को अदुबु अकोई ना लमदम सिदा थोखरिबा इरांग सिंग इहो सिंग से 80s दगी इंटेंसिफाई तौरेनी 7 अखोई 80s की अखोई कनोगी अखोई 70s की लोरम दाई स्वाई दगी रिवोल्यूशनरी मूवमेंट इंटेंसिफाई तौगिबनी लान हो 60 दगी हौगरबनी लालौब लेगरबनी 60 दगी सिकुम बगी ट्रेन अमदा लाखदा सागोन नरपा परमानेंट फिगर्स मैम लेबा prominent figures I was say intellectuals lay even among the lawyers lay social activists lay academicians lay university sectors lay say akoi na mingoina panbada hangoi akoi na ikai khumna jari ba haije batare ko hangoi nari ba ekta papa panbada ngamda aramamgi oja loken lamdam sigi ihau siga hauwe le go masagi mapun si se dum yauraga lakrabani adum tamo oja mayama su lay ko sana so akoi gi oja mana ekta madu oja taisu ai dongda ngang ba leite haibado kitang aina kitang break kitang do nungai jeta bai wani ko akoi magi personal antecedent akoi wa kenteng ngang je ningde yang qualified obo oja ne adu gumba adegi oja sida leigriba akoi lamdam se legi myam do akoi noina ba moi su participate to wi mata ne su su chauna moi matam loi ba yaw bi ba ngakte ni aduna mayam du bu su akoi na thai ba du di akoi lan gin ai sa thanda ai thanda sumain to buni ko na hai ba du kitang hayen janing de adu khaki party de nate de na kisu haini hai lete adu akoi gi di amo basanta kumar se sidagi hana qualified oi basidi among the candidates akoi bjp gi onadi akoi lei train lowi okay tamo short comment ani de galok jage atop comment candidate ani khake amana akoi gi rpi atwale gi mahso thono jamse mark su mark na project oi basi ma yam popular oi candidate amani yam ne yai adaki lakadori chak thoi irang sida national media da haitare hindi version da na english version da maiki gi position me amse defend tawdana kuki ge so yam puthokdana ikhi national media da thoglok ko maiki de tek ko me amse mana thengnagi haiba madugi projection ama mark masa amsu magi spokesperson sing yam kanna thame swai sida ma su right candidate amani haidana ma su yam kanna project ore so ji kamaina yeng थोदोना हाइनिंगाई लेते नेशनल मीडिया दा उनरुपदु मणिपुर की मीडिया दा मो रिलेट तो कोई वानी नेशनल मीडिया दा यावदो नेशनल मीडिया दा तुम येंगल होरे केनो मणिपुर की मीडिया दा नेशनल मीडिया की पार्टो मणिपुर दो मुक तौरगा मणिपुर दसो दम अनि थोंगना दम तौ उजकी हाइबा तारे को अदुना थोदोना हाइनिंगाई लेते अदु व्हाटएवर मागी लेवल दुदा माना तौरी बथागो थबदु मसागी मयामना दुदा कयाम चत्ता हाई बदुदी कोना कशु लेते अदुबु मेन कोर इशू दी कइनो हाई मतमदा इशू सिगी सेटलमेंट अमा पोर कदो सिदी सेंटर नि सिगी मेन काउंट अखोगी पार्ट अमा लो रोल लोगदरसी स्टेट नि सेंटर स्टेट हुजिक लइबा एस पर हुजिक फावफावदा सेंटर का स्टेट कसी याम फजना पाउसी स्मूथली फाउनरगा थबक थौरम कयामा तौरई मखा ताना सुम अमुकसु मोदी की थर्ड टर्म से लागदे मोदी की फजब अमा लई कइनो हाय मतंदा नॉर्थ ईस्ट चौखतना इंडिया चौखनो हायबनी नॉर्थ ईस्ट ना चौखलब कांदा इंडिया चौखकनी हायबनी
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ 1 by 1 ꯅꯦꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯟꯏꯃꯦꯖꯤꯅꯦꯕꯜ ꯁ꯭ꯀꯦꯜꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯣꯠꯁꯦ ꯏꯟ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯛꯇꯔ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯕꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯣꯊꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯊꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯤ they are feeling it. Okay. Tamo hꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJP-ꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ 3% ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯕꯠ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯃꯣꯅꯀꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ MP ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯥलिꯇꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ BJP-ꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯦ Okay. Center most trustworthy among the candidates, probable candidates, maase khalaine hai because of his administrative experience, political experience, adagi magi commitment to his service, adagi mana logi ba solemn magi sacrifice, adu mayamdo ulaf magi integrity se sare ine adu nupa amaduna Manipur gi issue se soidam ki deliver tawna honarakani hai base si chamada chama thajaba yaba mishak ne magi thabak tu su takrena antakte aduna NRC se maybe akoi honorable CM su Manipur gi CM se mayam tawdri gi aine no tawni hai nupa ne mas hadi leiba ki no hairagadi mayam gi no hairagadi masu kaimta haloi de nupa ne CM Modi akoi gi tamo percent moi gi trio se leiragadi hadi yam thina Manipur gi afabado soina baki akoi phangba ngamgani yam thuna su convince tawraga central leaders sing che akoi na pami ba party da soina ki deliver to ngam kani hai thajai Okay tamo hojik leiriba election sida tamo hojik ji election je soidana vote hadanarani then election result laani ado all the political parties mayam ji loina they are heading up to contest ni hojik si lai se duna tight contest oiraba yai habaji mayam na panaba mayam mana panari hai tare congress ki lakado candidate then atai lakado candidate che loinak si BJP ga fight to win have se ni leis swaida BJP की winnability की मागी winnability se BJP ki se calculation se कमाई लेता as a one race ni da khoi se one race ni thoidokna khoina yam kanna khoi khalu de hai tare ko okay hadi khoi compression oi bodi nate but because of our activities khoi tawriba service to the people ko maduga hujik leiba sidai sidai khoi almost प्रजाना के कॉन्फिडेंस अखोना पुरप ngamgane na khale matamsu adum khangi ko tapna tamna unfold to ide na ko aduna adum yam kanna अखोना completion oibadi yade adubu mai pakani haibasigi अखोना adum chauna sadu leire haiba tare ko adu tamoda reality ka onse kamai yengi tam madu aina hairo di atopa candidate di yaroi BJP di 1 da leire BJP di 1 da leire but tamo on what basis heavy ground support si tamo jo hoji campaign ji yawi ni tamo media convener ni pa tamo no wangang bada appealing to baje natraga public response kamai lei public na sounding buju europra natraga then moi grievances ma'am address to buju over kamai lei tamo do general outlook ta praja sing si hana BJP da akoina lan badong na hekta khalamba adu kupthana sanara kanda di koi अखोगी मसागी इंटरेक्शन से सुम तुम तौरा कांदा दी कराइदन अखोना सोइरि से कराइदन अखोना लाले से कराइदन अखोना तौद्रि से सुम अखोना सुम 1 by सुम काउंट तौर अखोई खंगिदर कांदा दी अदवाइ ददि लेरप मतम ददि ओ हाइर कांदा को अददि मयाम सिना कनो मने अदुग पार्टी की लेरिमिबा दि गवर्नमेंट सिगी चथरिबा थबक तौंग सिंग सिदि ओसिनी को हाइर कांदा हेना अखोइदा नक्सले ओके अदुगा थाजरे अदुगा हंदे यारो हाइबसिने मोय हाइसे ओके औरगदि हल्लनु हाइबने ना प्रजाना अदुगुमि ब्लेसिंग हमदा हनगनो हाइराबनिना अदुने बोट आइना वन साइडेड उइदो माले हाइसे ओके तमो BJP की माइके दगी लाकदो इलेक्शन से वन साइडेड ओइगनी मरमदि मोयगे नियर कंटेस्ट से कनाबो आइडेंटिफाई तौते को अदु मरमदि इलेक्शन से सोइदना कागनी हाइबगी थाजबदो मीडिया कन्वेनर ओइरिबा इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी की तमो जनसे लंगुमदे यम चावना लेरि मसिमना BJP पार्टी की थाजबा अमु ओइरब याय हाबदजो थमजरकाना ngasi की एक्सक्लूसिव सॉल्यूशन बगी तंजा दो जगे तमो इलेक्शन स्पेशलिस्ट हो याबी बगी तमो अमुकना नॉइस वीडियो लगी सरे